rozmawiałam z Basią Piekut, która rozpoczęła to wspaniałe wydarzenie, rozpoczęła ten pokaz. Basiu, jak ty to zrobiłaś? Ja nie wiem, jak ty to zrobiłaś. To ile modelek było w twoim pokazie? W pokazie dzisiaj szło 30 sylwetek, ale to nie jest tylko moja zasługa, nad tym pracował cały sztab ludzi. Tak naprawdę, żeby to dzisiaj tak wyszło i wyglądało tak, jak wyglądało. To ostatni rok tak naprawdę bardzo ciężkiej pracy, no ale myślę, że się udało. Generalnie jestem bardzo zadowolona z tego, jak to dzisiaj wygląda. Ja jestem zachwycona, bo ja kocham szlachetne materiały. Ty miałaś bardzo dużo koronek francuskich, miałaś muśliny, miałaś to, co ja kocham i to, co kocha międzynarodowa moda. Jak w ogóle, kto cię zainspirował i skąd bierzesz inspirację do kreowania swoich kreacji? Wiesz co, temat inspiracji jest takim tematem bardzo jakby rozległym, tak? I tu można było rozmawiać na ten temat bardzo Ty nie śpisz nocami? Bardzo często mi się zdarza. Mam małe dziecko, także nie śpię nocami. Akurat to sprzyja pracy. Późne godziny to znaczy, że w domu jest cicho, jest spokojnie i możemy na spokojnie popracować. Ta kolekcja w całości powstawała tak naprawdę jakby w oparciu o melodie, które mieli Państwo okazję słyszeć na żywo w wykonaniu niezwykle utalentowanej skrzypaczki. I ta kolekcja jest taka bardzo kobieca i sensualna. Ja od kilku lat tworzę w jednym nurcie i te wszystkie rzeczy są gdzieś tam ze sobą spójne, gdzieś tam mają wspólny taki mój mianownik już. No dobrze się czuję w tym klimacie, bardzo się dobrze czuję. Ale ty również jesteś jedną z nielicznych projektantek polskich, która utrzymuje couture, która pachnie couture, prawda? Ponieważ couture już właściwie na świecie troszeczkę zanika, bo dzisiaj jest takie tempo życia, że couture gubi się gdzieś w tym Ale tempie. to jest przykre, generalnie przykre zaczyna być to, że niektórzy modę odbierają w kategoriach takich tylko ready to wear. To ma być szybkie, ma być modne tu, No teraz, właśnie. za 2 tygodnie modne jest już co innego. I gdzieś tam zatraciliśmy taką modę dla samej sztuki, dla samego podziwiania. To piękne. Wszystko musi być użytkowe, no umówmy się, nie we wszystkim wyjdziemy na ulicę, ale tu nie chodzi o to, żeby ubierać wszystkich w szary dres. Prawda? Oczywiście, oczywiście. Niektóre rzeczy po prostu mają cieszyć oko, mają być piękne, dlatego że są. Prawda? Nie I muszą dlatego, być użytkowe. Basiu, ja uwielbiam Twoje kreacje, ja kocham Twoje kreacje i mam nadzieję, że też również będę klientką Basi. No już jesteś, przecież szyjemy, tak? Jesteś już kochana, także mam nadzieję niedługo już to skończymy, tak? Bo teraz było dużo pracy, żona jest pokazem, ale już na spokojnie wracamy do normalnego trybu pracy, generalnie za już parę godzin. Basia jest bardzo dzielna, urodziła dziecko, ma 3-miesięczne dziecko, zrobiła 29 kreacji, wyglądasz super, jak ty to robisz, że ty tak schudłaś? Kończymy. Wiesz co, mało jem, mało śpię, może dlatego, nie wiem. Pracujesz, Lubię swoją pracujesz, pracę, tak. to było bardzo pracochłonne, te kreacje były niezwykle pracochłonne. Basiu, dziękuję Ci Tobie serdecznie, również, w ogóle bardzo Ci dziękuję, że przyjechałaś, zawsze miło Cię jest gościć, kochana. będziemy się widziały często.